og svo hér skrifið þið hérna hvaða lið er að spila næst. Heimalið og gestalið. Og þetta bætir við marki og heimalið. Heimalið pluss valið mínus. Og gestalið komið markið þetta. Ok, geggjað. Og start og stopptími þetta. En herri. Takk fyrir það. Heyrðu, við skiptum bara í alltaf helming. Þá fyrir þú íska byrjumíðarni. Þá fyrir þú. Og... Það er mæk hérna, þannig að heyrist aðeins hvað ég segir. Ok. Það verður bara gaman. Takk fyrir. Hvað? Ha? Hvað skiptir? Ó já, ok. Ó já, ok. Þannig að þið með það hreinu? Já. Af hverju fáum við ekki að dæma? Hvernig tíminn á þessu stið? Hvernig play? Hann er ekki fucking gott í gas. Ítt þú að fucking play? Ok. Getið tekið aðeins nær ykkur eða inn? Klára? Já. Hvernig þú að playa það? Hér. Start. Takk. Bara róli, Gunni, bara róli, lifa þetta á. Jósef, mannstu alveg í línuna, alveg í breiddina. Bara róli.
Svona já. Já, reyna að spila, flott. Flott Tumi, flott Tumi. Glæsilega. Frábærlega lesið Bjarki. Á undan, snúðu. Já, alltaf fram. Flott Tumi, flott Tumi. Já. Allt í lagi. Undan. Rólegur. Jósef, hjálpa til. Flottu Frikki. Frábært og reyna að spila yfir. Pétur, reyna að spila Nathan. Þarna já, næsti.
Flottur Ari, Bjarni nær 21, Bjarni nær 21.
Alexi. Bjarni, verði breytina. Gott Bjarni. Rólegur.
komdu þessu strax, heyri, Bjarki, Pétur að taka. Vel gert, Bjarki. Ari, sér ekki plásið hérna? Eða kemur mark hjá Ok. En þurfum við ekki að gera það þarna megin? Ok, geggjað. Ætlar þú að taka upp þennan leik? Já, samt að til. Ok. Ég er ekki með tvö. Hæ, já. Helgur að koma. Er það? Já. Já, hafa þetta bara svona.
sveit í þessu. Hvað gerði ég? Ég stók vilt og tók það. Ok. Þú heitir þetta. Og með eða ekki sko. Hvað er það að gera? Æjæjæjæjæj. Þarftu að gera þetta nýja sjálft þessi. Hvað er minn áhættu? Ok. Ég... Ítt á new match. Þú varst fyrst í að stoppa og eitthvað. Já, ég ítt á new match. Þetta er rátt. Þetta píp sko, shit. Já, fucking greið. Af hverju er þetta 97? Ég held að heyri samt þetta. Anna? Shit sko. Þú er bara að fara, sko. Ég er bara farin, ég láta það sjá þetta. Nei. Hvernig settu þetta 99? Ég veit ekki það. Lág þetta lagga með þér. Þú voru að hreyfa myndaðum og svona hægt. Ætla Petta að koma að hjálpa okkur? Já, endilega, please. En að kalla á hann. Patti! Já, ok, þannig að koma.
Ertu að fara að keppa? Ertu að fara að keppa? What? Síðan hvernig það þú fótbolta?
gæði.
hérna Káa, er ekki Káa 4? Og þá 4? Nei, eftir. Þór. Bara gera mínus. Why? Af því. Á já. Og Mínus hérna. Geggju Helga. Woohoo! Ertu búin að líta pásu? Woohoo! Pásu? Það er ekkert pása. Nei, ég er að tala um. Æ, já, nei. Já, ég er bara búin að gera þú veist no match. Ha? Nei. Nei. Ég held að sé Káa 4, við stóðum það lengt. Ég er ekki að tjekka. Já. Það væri alveg fínt. Á ég núna að vera með dörruna? Já. Ok, hvernig sýnum það? En kallinn sagði samt að það passa svona góð mikið. Já, ég veit. Og það fór hvað kvart. Mér er fokkin dörruna þegar svo gott. Því Oh my það er God, þetta ég er- svona langt. Ok? Hún er að nutta hana. Ok, ég held að þetta væri... Ok, ég ætla samt að tjekka hvort það sé ekki örugglega Káa 4. Ég hélt þetta væri Ísfold. Nei, Ísfold. Nei, hérna Ísey í smátti. Það er samt ekki eitthvað skrítið. Nei. Má sjá. Jú, Káa 4, Þór 4. Ok. Walking on a turbo dash to you. Oh my God, mér dreymdi að ég var TikTok-pins. Á TikTok ég svona að ég, hvað er þetta? Þannig að ég dansi hana, run, get stuck. Stakk sig ekki að fyrir á TikTok. Svolítið sæl. Ég held sko að hérna vinir Gulla séu þessi leið. Nei. Jú, ég held það. Hvað er það sem... Eða, nei, það eru K3 sem að hérna... Æ, þeir eru eitthvað að tala um það. Brand new whip, got no... Það segir samt að heilast. Hæ, viltu hringja? Ó, takk. Ok. Hæ? Jáp. Hæ. Það kom að sjá handaminin. Þetta gerir svona. Vá, hvað er kallmannslega hættur? Ó, shit, það er ekki hægt að íta lengra niður en ég. Já, Ég er bara eftir þennan leik að fá að spila. Jáp. hei, nennar að íta á hérna, sterk. Ekki núna. Ég segi þetta eftir þetta. Ok, tilbúin. Gerum við saman tíma. 1, 2 og start. Heyrist svona. Hver er að kvarta? Það er Emilja. Heyrist svolítið.
Í skök. Ekki. Nei, þetta er bara flott sko. Getur Emil tekið upptökur á það? Please. Vonandi ekki. Ég held að allir hérna vellur með sem þetta.
live á dagana. Ég er ekkert að fylgjast með Laufi. Hafa ekki séð hana. Sko, áttu við ekki að fá mat með þessu? Ég er ógeðslega hræddur. Ó, jú, við áttum að fá það. Af hverju er hann létt? Ég veit það. Já, hann sagði þessu og ég skal lesa þetta. Þau ætla að lesa þá. Ég er að lesa. Ég veit það. Komum. Garmi. Hræðsla á muffins. Ég sendi hræðsla á muffins. Ok, ég verði samt verið fyrir að pissa. Ég er andurs að pissa á mig. Farðu að pissa? Ég fór ekki einn. Af hverju ekki? Farðu bara Þessi einn. hómur er ekki einn. Þessi mikið strákur. Þeir eru 0,7 á 8 sko. Farðu bara. Það er ekki að gera það neitt sko. Ég veit það. Okkur það smá. Freyr, það er enginn. Farðu bara að fokkin pissa. Já, hleyptu þá að pissa. Nathan! Nathan! Komdu aðeins lengra hérna, komdu! Þegar þú getur fengið boltan yfir. Komdu lengra hingað. Þú ert að fara að keppa. Fáið búningar, Rut. Rut. Fáið búningar. Jóhannes Fætur. En hvað sagði hann með að þið myndi skipta eitthvað? Já, ok, vel, Nathan. Er klefa? Við ætlum ekki að skipta bara vellinum, sko. Hún gerði sjónvöldurinn. Svo, vöndum okkur svo að taka hlaup. Það eru ógeðslega margar mötur í sem við stóðum búið. Ekki spila petta. Og við spilum. Peppi, Elda boltan! hræðsla á muffins. Hvað? Við? Þú svo þeim. Ok, ég ætla að ná í hræðsluna. Ertu með shake? Þetta er... Fattar þetta? Já. Það getur við það sem. Já. Augnaráð mín munu verðast. Oh my god. Nei. Á. Nathan, ekki fara, Nathan, komdu hérna. Þegar Nathan hefur hægri bakvörður. Þegar náðu boltanum í spil, þá erum við alltaf úr lífi, Diddi. Nú heldur bara hérna. Þú er auðvitað núna, þetta. Ekki það? Já, Axel, skoða völlinn, Nathan, hérna, komdu hingað, Nathan. Rólegur, Axel, rólegur. Þeir eru komdu sjálfur líka. Mér svimaði bara að horfa hana niður. Axel, þeir eru fram á við. Ó, sækja á, sækja á. Það eru á sektu. Ekki neitt. Fyrirgjöf. Ok, gerum þetta eins. Já, hei, það er hornspyrna, strákar. Ég ætla að fá gegn vestu. Já, ég er með þessu.
Binni, taktu bara. Axel inni. Æ, Axel, ráðast á þetta. Nei. Gummi, verður ekki með við hana. Dagur, frábær sending. Já, ég tekið það. Ég svöng, sko. Þetta er bara ekki ómyndið.
veist, gestaleg og heimaleg. Þú veist, eða skora plús. Já, þeir voru rosa því, þú veist. Það var líka hérna. Þetta er líka starf. Já, já. En pappa, Það var ekki svona. Ég veist, skilur þau. Og þegar boltinn var bara með, þú veist, það er svona venjulega. Það var svona gett. Alltaf með svona að boltinn þarna, skilur þau. Hvernig svo það?
Hver er að spila? Tíminn, já, Hver er að spila? Svo Dalvík, ef ég er spila þetta. Hvor er ekki að heimalið? Þetta er Hver er Þórþrjú heimalið. What? Nei, Dalvík. Nei, já. Þórþrjú. Úps. Ég heitir. Það er bara hátíðismatur hjá þeim. Hvað ertu að gera? Það er bara að byrja að leikla. Ég er svona að gera það. Þetta er það sko. Er þetta... Ó já, ég sá það. Ég veit ekki hvað það er. Ó. Gerir bara þó. Svona bara og... Hvað? Aron! Strákar, komið! Aron! KF. Komið, Ívar! Almar! Sölvi, komiði! Sjöðan eitthvað. Það er ekki að setja þetta fyrir það. Almar! Íbbi! Almar! Sölvi, Almar! Svona, haldi. Það er af hverju kemur. Hvernig breytir maður Stelpur! merkjum? Hvernig breytir maður merkjum? Almar, hvað er að gera? Hvað er það byrja? En heyrist eitthvað í ykkur? Hvernig breytir maður merkjunum? Þetta breyta liðunum, eða þú veist, Merkjunum. merkjunni. Nei, ég er búin að gera það. Ég var rétt. Já. Já, við kunum ekki skrifa ó. Er ekki óbara bækna eða eitthvað? Skrifa maður. Það er eitthvað sem stendur
á miðsvæðinu, Arnór tilbúinn, Tumi tilbúinn. Pétur af stað, Arnór, Tumi, koma. Já, alla leið Bjarni, alla leið. Svona já, spila. Flott. Já, Pétur stinga sér, þarna já. Inni, Arnór var inni, sjáðu inni. Ekki láta illa sér, Pétur. Allt í lagi, Bjarni, komdu, kantónu miðuna, út í hægri bakvörð. Inn á miðunni, Bjarni, komdu. Tumi, ef hann sendir Kjartanín, þá átt þú að dekka þinn mann, manstu. Ef hann sendir hinum meginn, þá kemur upp. Bjarni, komdu. Pétur tilbúinn. Og núna, Tumi, núna. Þóra fá hann, Nathan, Þóra fá hann. Flott, Friðrik. Glæsilegt, Friðrik, alla leið. Tumi á markmann. Næsti.